Wel, a deud y gwir, na dw, dydw i ddim, ond mae gen i ryw atgofion o pan o'n i'n blentyn adre ar y ffarm, yn treulio oriau ar 'y mhenagliniau yng nghanol y gwair yn chwilio am feillionen peder deilen. Ac wrth gwrs, bob tro o'n i'n dod o hyd i un, oedd hwnna'n siŵr o ddod â lwc dda i mi. O, dwi ddim yn gwybod, ydw i'n ofergoelus a deud y gwir. Mae 'na mae 'na ofergoelion yn ymwneud â'r môr. Mae, uh, maen nhw'n dweud bod o'n anlwcus i newid enw cwch. Mi dwi wedi gwneud hynny am na enw Saesneg oedd ar fy nghwch i. Maen nhw'n dweud bod o'n anlwcus i gael uh, cwch du, i beintio'r cwch yn ddu. Mi dwi wedi cael cwch du, cwch o'r enw Barti Ddu. A yr unig gwch dwi wedi droi erioed, mi hwnnw'n gwch gwyn a do'n i ddim wedi newid enw hwnnw. Na, dydw i ddim yn ofergoelus o gwbl. Does genna i ddim ofn cerdded o dan ystolion neu dwi ddim yn teimlo bod raid i fi gerdded rownd coeden tair gwaith na ddim byd fela. Na, dydw i ddim yn ofergoelus. Yym, yndw, dipyn bach. Dim yn ofnadwy, ond rhyw bethau bach dwi'n gofio ers ar hyd y blynyddoedd. Um, na i ddim cerdded o dan ystol. A um, fyddai'n meddwl os bydd na gath ddu yn croesi'r ffordd o mlaen i, mae hynny'n lwcus. A dim rhoi sgidiau ar y bwrdd. Wel, ydw i'n ofergoelus? Mae rai adegau lle dwi yn cael yn atgoffa o ofergoelion ac ofergoelion pobl eraill yn arbennig. Uh, dwi'n hoffi uh, rhoi blodau yn y tŷ, ond amser yma o'r flwyddyn, wrth gwrs, mae'r blodyn Mai allan, y Mayflower, a bob tro dwi'n meddwl am y blodyn yna, dwi'n meddwl am mam-gu, achos oedd mam-gu byth yn gadael blodyn Mai yn y tŷ. Oedd hwnna'n yn beth oedd yn darogan gwae. Dwi ddim yn berson ofergoelus fy hunan, ond fi yn cofio 'nhad yn gweithau, wel yn rhoi stŵr mewn ffordd, pan bydde sgidiau newydd yn cael ei osod ar y bwrdd, dyw hwnna ddim yn dderbyniol yn tŷ ni. Wi'n licio meddwl nag i fi yn ofergoelus, ond dwi'n meddwl falle fy mod i yn y bôn, achos uh, dwi ddim yn rhy gyfforddus yn pasio pobl ar wrth gerdded lan star. Uh, byddai'n trio osgoi mynd o dan ysgol. Uh, os oes cathod du yn dod o mlaen i ar y llwybr, byddai'n teimlo'n lwcus. Ac um, os dwi wedi cael llwyddiant yn neud rhywbeth gyda rhyw ddilledyn, byddai'n trio gwisgo'r dilledyn yna to os fi moyn llwyddo eto. Uh, ond fi'n gwybod taw nonsens llwyr yw yn y pen draw, ond ni'n dal i gredu weithiau, nag y'n ni?